Bharat Mata ki. Ase kong chala. Hemprek longle tik. Bolo Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Ase kong chala. Hemprek longle tik. Bolo Bharat Mata ki. Bharat. ये तुलीराम रोंगहांग को हम लोग बोले, अच्छा है, कार्बी आंगलोंग के सीएम को बोले, किसी को बोले, लेकिन इसके लिए हमारे पास धमकी आ रहा है, कॉल आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर कॉपी दिखाइए और नोटिस भेजिए और इविक्शन कीजिए, हम सरकार से लड़ेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट का order copy media press के सामने ऐसे दिखा दीजिए, देखो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है ये। आप लोग तो दिखा नहीं रहे हैं। रात में ऐसे मेरे को फ़ोन में धमकी आ रहा था, तेरे को ये कर देंगे, वो कर देंगे। क्या मेरा उखाड़ लेगा तुम लोग? कुछ नहीं उखाड़ सकता है। फ़ोन में धमकी दे रहे हो, क्या कर लोगे? कुछ भी नहीं कर पाओगे। ऐसे बहुत धमकी आए। रात में मेरे को धमकी आ रहा था, फ़ोन कर रहे थे, कोई नया नंबर से कॉल कर रहा था, गाली दे रहे थे। हर से बाहर पट्टा दे के रखे हैं क्या? हामरिंग में, बैठालांगसू में, डोंकामोकाम में पट्टा दे के रखे हैं क्या? नहीं ना। ये जिरगिनिंग में, हैं? पट्टा दे के रखे हैं? नहीं दे के रखे ना। आमरिंग में, आमरिन में, सब कहीं तो पट्टा नहीं है। लेकिन आप लोग क्या है, इविक्शन खेरनी चारआली का हवाईपुर मौजाई को ऑर्डर कॉपी निकला है। वो order copy supreme court देगा तो ऑल कार्बी आंगलोंग में जहाँ जहाँ जब जो भी बसे हैं सबको तो देगा ना। যিবিলাক PGR থকা বসবাস কৰা মানুহবিলাকক কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ইয়াত উচ্ছেদ অভিযান কৰাব বুলি কিছুমানে অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, কিন্তু এইটো অসত্য। এইটো অসত্য, এইটো সম্পূৰ্ণ মিছা। এইটো সম্পূৰ্ণ মিছা। এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা আমি সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। এইটো আপোনালোকে যিমান দিন থাকিব থাকক। Nephan lo ko ante. Nangsi nang-en-edetji, ne ke nangdopo. Ai, ko nangdopo. Oh. Nangdo hai fes ala. Nangdopo, nang nang-en hai pulote. Nang polo nangbi kang pa nangthap thalo de ses lo pu lagi. Tipo, tipo, tipo. Dei, state government pen Himanta Biswa Sarma pen alangli abang hala clause 2 ateng pen. Dei, halaso ateng pen recommend pidetlo. Parliament netum state government pen abangke netum ke thangla avelo Karbi Anglong Autonomous State aphan abangke Karbi Anglong NC Hills aphan abangke labangke netum ke pini pen abangke netum abangke government pen masi cabinet pen masi netum ke recommend lo. Lapen te hadak abangke parliament along abangke hadak abangke mo J I Kathar sir le dun sitame, Joyram Engleng le dun sitame, hadak abang nangjoike. Chok. Halabang, na, chok. Si neli abangke kipu non man recommend pi hai ma pi hai. Pu non man recommend pi hai ma pi hai. Man recommend pi hai ma pi hai. Halaso abang neli ke. Halabang. Chok. Karbi আংলং স্বায়ত্ত ৰাজ্যৰ ইছ্যুটো সন্দৰ্ভত কি ক'ব? চব ঠিক আছে, এতিয়াতো ৰাজ্যতকৈ বেছি পাই আছে আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আছে আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আৰু তুলিৰাম ৰংহাং থাকিলে কেতিয়াবা আৰু কিবা কিবি পাই যাব। আৰ্টিকল 244A, হয়, হয়। তুলিৰাম ৰংহাঙে প্ৰধানমন্ত্ৰীক লগ পালে এইটো দাবী দি আছে আৰু সজোৰে দাবী দি আছে, হয় নহয়? হয়, হয়। ৰাষ্ট্ৰপতিকো দিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰীকো দিছে। তুলিৰাম ৰংহাঙে একদম 244A দাবী দিয়ে আছে পুৰা। আৰু আমিতো আছোৱেই। এইটো হ'লে ভাল হ'ব নে? Nangji. Point number 2, MoS 21, accord tang non ningkan hini ra ebeng pleng-etlo, pi apotsi ingsamri. Point number 3, MoS accord ateng case Lahenlo, accord ateng case do-an pajut ponpo pu pi apot KAAC atum ingsamri. Pini nelitum komame ke hajira kedun, song osomar atum hajira kedun pen chenglok, nanini akam kechongdat pensi nelitum non amat dobom dambom. Te lapuson un ahut nelitum aphan a-case nanglerok, nelitum nat pen lo kacharjapi. Lapen nelitum konat pen lo family aphan kechosolai. Hajira kedun apor ahut nani police nangri. Pirthe a-case dopiklang. Apot KAAC pen pi apot nelitum aphan ingsampiri. Kedamtang apor Congress sorkar ahut nelitum aphan accord chetok nang pu nanghangtanglo. Ingsamjin pen accord chetoksi Hemprek hang nang pu la nanghanglo. Lapen nelitum chedondunsi, thoi nangsunlo. Kadokave chetokdunlo. Lata nangpachun, nelitum kemang ateng nangpachun pipe. Nelitum akemang kopima Article 244A. Lapen Congress sorkar damjoi pen aphi nelitum BJP sorkar vanglo. BJP sorkar along nelitum Article 244A. Laso aputhak nangkepachunji aphan nelitum chingki chethan pensi alangtum along nelitum ruling sorkar along dodun nang pu pen ajok nelitum Diphu Club along nelitum all cadres, leaders nelitum hadak chingrumsi BJP along join dunlo. BJP along join dundet ta kopilo ma nelitum aphan pini arni anta nangkechongthui tot. Lasi song throk akorte atum pini pen ilitum matha pame nang, lapen Karbi Anglong arat pini pen mathasi ilitum ko aphan nangkechongthui the party koloma. Ilitum pini pen matha pame pele ilitum non kevangji election ke vote pi pame nang. Son nangkechongthui party lo abangke ilitum dover nangne. Pen ilitum chechakver nangne. Kedamtang apor ex UPDS atum aphan chongthui tanglo. Package ko-an a package ne ketoktang apot ta alangtum aphan implement. Inut bak akedar si sakuri kelongdun ave, inut bak akedar si contract kelongdun ave, inut bak akedar si pine ale kelongdun ave. Lason lo pute ilitum aphan ta non nangkechongthui pi aphansi angring dotanglo. Lasi ilitum lason nangkechongthui pute ilitum aphan kevangjilang apor abang ilitum chematha pame nang, song throk akedar atum. Isivet aklai dora ilitum kevangji apor ke la-an sose si chingrumsi itum Council athengno punon, Dispur punon, Delhi punon ta ilitum dharna do nangkokji. Lasi kadokave media hoi aphan ta choningrilo, pini pen itum aphan laso nangkepachethang ponji aphansi nelitum nanglitum aphan choningrilo. Lapen song throk akorte